هو قال لك ايش؟ ايش قال لك هو لما باعك؟ قال لك ايش عن الشقة؟ يقول انا باخذ فلوس الان تعطيني فلوس. فهمت؟ ايوه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. مساكم بخير. السلام ورحمة الله وبركاته. نبدأ الآن شيخنا. بسم الله، توكل على الله يا ولدي. طيب، جزاكم الله خيرا وأثابكم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. Alhamdulillah, kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala pada malam yang penuh berkah ini, di bulan yang mulia ini, bulan Ramadan. Allah mudahkan kita semuanya dalam bertemu untuk majelis ilmu syar'i. Mudah-mudahan apa yang kita usahakan dan waktu yang kita luangkan menjadi faedah dan berkah bagi kita semuanya. Pada malam ini insya Allah Ta'ala kita akan menyimak bersama muhadarah atau dars yang akan disampaikan oleh Fadilatul Syekh Dr. Tariq Ibn Abdul Rahman Al-Khawas hafizahullah Ta'ala wa ra'ah. Beliau adalah pengajar di Jamiatul Imam Muhammad bin Saud di Takhasus Usuluddin, dan lebih khusus lagi beliau spesialis di dalam akidah dan madzhab mu'asirah. Pada malam hari ini, tema yang akan kita bahas adalah waqafat imaniyah fi Ramadan. Renungan keimanan di bulan Ramadan. Nashkuru fadilatukum ala hudurikum wa awqatikum wa ilmikum wa ahyikum tahiyatul Islam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. ونبدأ ونستمع. يتفضل شيخنا فضيلة شيخنا مشكورا مأجورا. جزاك الله خيرا يا شيخ رفيق، وبارك الله فيك وفي جهودك وجعلك مباركا أينما كنت. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا، فاجعل علينا كل عسير سهلا ميسرا يا رب العالمين. اللهم اجعل أعمالنا كلها صالحة ولوجهك خالصة، ولا تجعل لأحد فيها شيئا. أما بعد، فإني أحيي جميع الإخوة والأخوات بتحية الإسلام، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحياكم الله في مجلس من مجالس العلم وفي روضة من رياض الجنة، فإننا نجتمع وإن كنا عن بعد في
مجلس نرجو أن ينطبق عليه ما ثبت في الحديث الصحيح: ما اجتمع قوم في بيت من بيوت الله يتلون كتاب الله غشيتهم الرحمة ونزلت عليهم السكينة وذكرهم الله في من عنده. فأبشر إخوتي وأخواتي أننا بإذن الله في مثل هذا المجلس طالما نحن نتذاكر كلام الله وكلام رسوله صلى الله عليه وسلم. تفضل شيخ رفيق. Bismillahirrahmanirrahim. Fadilatul Syekh tadi memulai dengan muqaddimah, kemudian berdoa agar Allah mudahkan majelis kita pada malam hari ini. Kemudian beliau mengucapkan selamat kepada seluruh peserta dan pendengar semuanya. Dan kemudian beliau menyebutkan bahwa pertemuan kita pada malam hari ini adalah salah satu dari majelis ilmu yang merupakan taman dari taman-taman surga. Dan walaupun kita tidak di dalam satu tempat, karena pertemuan kita dari jarak yang berbeda-beda, dari jarak yang jauh, tetapi kita tetap memohon kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dan berharap agar kita termasuk di dalam hadis yang disabdakan oleh Rasulullah SAW, "Fajtama'u fi baitin min buyutillah." Tidaklah suatu kaum berkumpul di salah satu rumah dari rumah Allah Azza wa Jalla, mempelajari kitab Allah dan sunnah Rasulnya, melainkan akan turun ketenangan pada hati mereka. Kemudian diikuti dengan rahmat dan kasih sayang, dan dinaungi oleh para malaikat dan keutamaan majelis ilmu yang lain. Oleh karena itu, marilah kita bergembira karena kita di majelis yang semacam ini, insya Allah Ta'ala kita akan mempelajari dan menyimak kalam Allah dan kalam Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. شكرا شيخ. عنوان المحاضرة هو وقفات إيمانية في هذا الشهر العظيم المبارك. وأنا من عادتي أنني لا أكثر الكلام في المحاضرات، أنا أختصر لأجعل الباب مفتوح للمناقشة والسؤال أفضل بكثير من كثرة الكلام. فالوقفات التي سوف أتناولها تكمن في أمور. الأمر الأول، أولا نحن الآن تقريبا بلغنا نصف الشهر، وما بقي منه أفضل مما مضى، ما بقي منه أفضل مما مضى. فالواجب أن الإنسان أولا وأخيرا يكثر الاستعانة بالله أن يعينه على اغتنام ما بقي من هذا الشهر، لأن ديننا يقوم على أمرين اثنين: على العبادة والاستعانة. قال الله: إياك نعبد وإياك نستعين. فالذين يكثرون من الاستعانة بالله فيعبدونه بتلك الاستعانة حققوا الدين كله. يقول العلامة ابن القيم: إنما دار الدين يقوم على قوله إياك نعبد وإياك نستعين. لذلك التفت النبي صلى الله عليه وآله وسلم إلى معاذ وقال: يا معاذ والله إني لا أحبك، فلا تدع دبر كل صلاة أن تقول اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. فلنلهج بالدعاء بارك الله فيكم بأن يعيننا الله على ما بقي من هذا الشهر وأن نغتنمه على أحسن حال. نعم. Assalamualaikum. Pelajaran atau muhadharah pada malam hari ini judulnya adalah Waqafat Imaniyah fi Syahri Ramadan. Renungan-renungan keimanan di malam hari di bulan Ramadan. Kemudian saya mengatakan beliau tidak akan
banyak berbicara, dan beliau ingin untuk mempersingkat pembicaraan beliau. Beliau ingin agar ada waktu untuk diskusi dan tanya jawab. Kemudian beliau menyebutkan renungan yang pertama. Renungan yang pertama adalah kita telah sampai di kurang lebih setengah dari bulan Ramadan. Telah berlalu pertengahan pertama bulan Ramadan. Dan pertengahan yang kedua, yang berikutnya tentunya lebih utama dibandingkan yang pertama. Yang wajib bagi setiap kita adalah memohon pertolongan kepada Allah Subhanahu wa taala, isti'anah billah, agar memudahkan kita dan menolong kita untuk memaksimalkan setengah bulan Ramadan yang terakhir. Karena ibadah dan isti'anah adalah dua hal yang sangat penting, sebagaimana di dalam ayat iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hanya kepada Engkau, ya Allah, kami beribadah, dan kepada Engkau kami meminta pertolongan. Maka hendaklah kita perbanyak meminta pertolongan isti'anah kepada Allah Subhanahu wa taala, karena dengan itu seorang hamba dapat mewujudkan agama secara keseluruhan. Yang pertama adalah ibadah, dan yang kedua adalah memohon pertolongan kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana yang dijelaskan oleh Imam Ibnu Qayyim rahimahullahu taala, bahwasanya agama berputar tercakup di dalam satu ayat, yaitu firman Allah Subhanahu wa taala, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kemudian sebagaimana yang diucapkan oleh Rasulullah SAW kepada sahabat Mu'adz, beliau mengatakan, demi Allah, sesungguhnya aku mencintaimu, maka janganlah engkau tinggalkan setiap kali selesai sholat untuk mengatakan, Allahumma a'inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Ya Allah, tolonglah aku untuk mengingatmu dan mensyukurinya dan beribadah dengan baik kepadamu. Oleh karena itu kita memohon kepada Allah Subhanahu wa taala pertolongan agar menjadikan kita lebih baik di bulan Ramadan yang pertengahan kedua ini. جزاك الله خير. النقطة الثانية أن من أعظم ما ثبت أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم كان يعتني به في رمضان هو قراءة القرآن. وأنا أعلم أنه ربما يعني عرضت محاضرة هنا في القرآن ورمضان، لكن التأكيد على العناية بختم كتاب الله كله في رمضان هو من السنن الواردة الثابتة. جبريل عليه السلام كان يراجع النبي صلى الله عليه وسلم بالقرآن كله في رمضان، وفي آخر عام عرض عليه القرآن مرتين. من هنا قال علماؤنا مشروع للمسلم أن يختم في رمضان ختمة أو ختمتين على أقل شيء. فيا إخواني ويا أخواتي، الله في القرآن، أقبلوا على كتاب الله، فإنه الحياة والنور والشفاء والروح التي نحيا بها. نعم. Kemudian yang kedua adalah renungan tentang salah satu hal yang sangat utama untuk diperhatikan seseorang pada bulan Ramadan adalah qiraatul Quran, membaca Al-Quranul Karim. Tentunya membaca Al-Quranul Karim adalah salah satu sunnah yang datang dari Rasulullah SAW. Karena beliau membacakan Al-Quran di hadapan malaikat Jibril alaihissalam. Sehingga ulama menjelaskan bahwa disyariatkan bagi setiap umat Islam untuk membaca Al-Quran dan mengkhatamkannya minimal sekali atau dua kali. Karena di dalam Al-Quran, dalam kitab Allah Azza wa Jalla terdapat kehidupan, terdapat cahaya, terdapat kesembuhan, dan lain sebagainya. Oleh karena itu, marilah kita bersemangat
dan termotivasi untuk membaca Al-Quran Al-Karim dan mengkhatamkan. نعم. النقطة الثالثة، رمضان أشبه ما يكون بالمدرسة، المدرسة التي يتعلم فيها الإنسان أمور كثيرة، يتعلم العلم ويتعلم الأخلاق ويتعلم السلوك ويتعلم ويكسب أصدقاء جدد. رمضان هو هكذا مدرسة. الآن 15 يوم أو 14 يوم مرت علينا، ماذا تشعر وماذا تشعرين أنك وأنك قد استفدته من مدرسة رمضان؟ هل تشعر أن إيمانك قد زاد؟ هل تشعر أن أخلاقك قد تهذبت وأصبحت أكثر انضباطا؟ هل تشعر أنك ابتعدت كثيرا عن الحرام؟ هل تشعر بالخضوع والخشوع في العبادات التي تؤديها كقراءة القرآن، أو بدأ يعطيك شيء من دروسه العظيمة، أم أن دخوله لم يشكل عندك أي تأثير في وضعك؟ إذا لم يؤثر فيك ولم تشعر بمدرسة رمضان فيجب أن تتوقف وتنظر، تحاسب نفسك في هذا. النبي صلى الله عليه وسلم يقول: من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. ربما أنت لم تصمه إيمانا، ربما لم تصمه احتسابا. راجع نفسك حتى يعطيك القرآن ما تحب. Assalamualaikum ilaikum. Kemudian renungan yang ketiga, Ramadan tidak ubahnya dia adalah sebuah madrasah, sekolahan bagi kita semuanya. Seorang manusia mempelajari berbagai hal, mempelajari ilmu, mempelajari akhlak, mempelajari perilaku, mendapatkan sahabat yang baru, dan telah berlalu sekitar 14 atau 15 hari. Maka apa yang sudah kita rasakan pada saat ini? Apakah kita telah banyak belajar dari bulan Ramadan ini? Apakah iman kita bertambah? Apakah akhlak kita semakin baik, semakin tertata, perilaku kita semakin baik? Apakah kita sudah meninggalkan berbagai keharaman? Apakah kita telah melakukan ibadah dengan khusyuk? Dan apakah kita sudah banyak membaca Al-Quran Al-Karim? Ataukah masuk dan keluar Ramadan tidak mempengaruhi kita sama sekali, tidak berpengaruh sama sekali dalam keimanan dan hati kita? Maka oleh karena itu, hendaklah kita semuanya bermuhasabah, introspeksi diri untuk melihat diri kita masing-masing. Karena Rasulullah SAW bersabda, "Man shama Ramadhana imanan wa ihtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi." Siapapun yang berpuasa Ramadan dilandasi oleh keimanan dan memohon mengharapkan pahala dari Allah Subhanahu wa taala, maka akan diampuni dosa-dosanya yang telah berlalu. Oleh karena itu, apakah kita sudah mewujudkan puasa Ramadan ini dengan dasar keimanan atau dengan dasar mengharapkan pahala dari Allah Subhanahu wa taala? Ini yang harus kita periksa pada diri kita masing-masing. نعم. الأمر الرابع صح؟ أو الثالث؟ الرابع. نعم. من فضائل رمضان تقوية الصلات ما بين الإنسان وقاربه، ما بين الإنسان وجيرانه، ما بين الإنسان وأصحابه. هل تشعر أنك في رمضان زاد قربك من أقاربك، أحبابك، من جيرانك؟ شعرت أنه فعلا شهر صلة؟ هل تشعر أنه
زادك قربا من أهلك، ازدادت المحبة بينكم، ازدادت القربة بينك وبين جيرانك وأقاربك وأصحابك. هذه من دروس رمضان المهمة الرائعة التي تقوي الصف الداخلي بين المسلمين. عليك أن تجتهد على أن تقوي العلاقة، لأن رمضان يشعرنا بالمواساة ويشعرنا بأننا جسد واحد، فعلينا أن نعتني بهذا الأمر لأن الدين أعطاه اهتمام كبير. نعم. Assalamualaikum. Kemudian yang keempat, renungan yang keempat adalah bulan Ramadan adalah bulan untuk menyambung kekeluargaan, menyambung persaudaraan, dan menyambung tali silaturahim. Oleh karena itu, kita harus lebih meningkatkan kesungguhan kita di dalam menyambung kekerabatan, kemudian antar tetangga, kemudian dengan teman-teman kita, agar semakin bertambah kecintaan dan kedekatan kita dengan mereka. Jadikanlah Ramadan sebagai madrasah, pelajaran bagi kita semuanya untuk menguatkan barisan umat Islam, saling menguatkan hubungan antar umat Islam, sehingga di sana umat Islam sebagaimana satu jasad yang tidak bisa terlepas antara satu dengan yang lain. Dan agama Islam sangat memperhatikan hal ini. Nah. أحسنت. الأمر الخامس من دروس رمضان وأموره الإيمانية العظيمة استشعار الآخرين. نحن أمة واحدة، ليس بالضرورة أن يستشعر الغني فقط بحال إخوانه الفقراء، قد أحيانا الفقير يحتاج أن يتلمس حاجة أخيه الفقير الآخر الذي ربما يكون هو أفقر منه. أحيانا السؤال فقط، سؤال عنه، عن حاله، كيف أمورك. هذه الأمور تعطي قوة في الإيمان، ويشعر الإنسان فيها بحلاوة أنه سأل عن إخوانه، تحسس أوضاعهم، ساعدهم لو بشيء يسير، ربما جيرانه أو أقاربه أو معارفه. هل أنت قمت خلال هذا الشهر بتفطير صائمين مثلا؟ أعنت أسرة مسلمة؟ دعمت إنسان كان بحاجة إلى من يدعمه؟ هذه المعاني التي ربما يظن البعض أنها مجرد أفعال لا تأثير لها على القلب، هذا غير صحيح. هذه لها تأثير كبير جدا على قلب الإنسان. النبي صلى الله عليه وسلم ربط بين المسح على رأس اليتيم وما بين رقة القلب ودموع العين. تصوروا، قال من أراد أن يلين قلبه وتدمع عينه فليمسح رأس يتيم. شوف العمل كيف له تأثير على القلب. نحن في رمضان نريد أن نقوي هذه العضلة، القلب نريده أن يقوى بالإيمان، فكل عمل ممكن نقوم به من تحسن على أمور الإيمان في قلوبنا. نعم. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kemudian renungan yang kelima, di antara pelajaran yang kita dapatkan di bulan Ramadan ini adalah hal-hal yang berkaitan dengan keimanan ketika kita memperhatikan orang lain, ketika kita memperdulikan orang lain. Karena umat Islam adalah ummatan wahidah, satu umat yang utuh. Tidak mesti kita harus sebagai orang kaya kemudian memperhatikan orang yang miskin. Bahkan sekalipun kita orang yang miskin atau sesama fakir, tetapi kita harus tetap memperhatikan orang-orang di sekitar kita, terutama orang yang lebih fakir dibandingkan kita, lebih miskin, lebih membutuhkan dibandingkan kita. Tidak harus dengan memberi, tidak selamanya dengan memberi sesuatu. Terkadang cukup hanya dengan bertanya apa yang dia butuhkan, apa yang dia inginkan, apa permasalahan yang sedang dia hadapi. Dan ini sangat memberikan pengaruh yang besar terhadap kekuatan iman seseorang.
Dan lebih baik lagi jika kita bisa membantu mereka walaupun dengan sesuatu yang sangat ringan, sesuatu yang sangat kecil. Maka alangkah baiknya kita mengintrospeksi diri, bertanya kepada diri kita masing-masing, sudahkah kita membantu orang untuk berbuka puasa? Sudahkah kita membantu saudara kita, menolong saudara kita? Sebagian orang menganggap ini hanyalah perbuatan yang sepele, perbuatan yang ringan. Dan ini tidaklah benar. Karena perbuatan tersebut memiliki dampak dan efek yang sangat besar. Dalam hal ini, sebagaimana di dalam hadis Rasulullah SAW, bahwasanya beliau mengaitkan antara menyentuh, mengusap kepala anak yatim dengan kekuatan iman dan menangis air mata. Sebagaimana beliau mengatakan, Sallallahu Alaihi Wasallam, siapapun yang ingin hatinya lembut dan bisa meneteskan air mata, maka hendaklah dia mengusap kepala anak yatim. Maka hal ini pengaruhnya sangat besar, yaitu memperkuat keimanan pada masing-masing kita. Nah, الأمر السادس الدعاء في رمضان يا إخوة وأخوات له شأن عظيم، وهو صورة من صور القرب إلى الله والتذلل بين يديه. آية الدعاء جاءت في ثنايا آيات الصيام، يعني بعدما قال الله شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن، قال بعدها وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. وبعدها قال أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم. فهذا فيه إشارة على أن الدعاء له شأن عظيم في رمضان، وقد صح عنه صلى الله عليه وسلم أن دعوة الصائم دعوة لا ترد. فهل أنت وهل أنت اغتنمنا رمضان في زيادة التذلل بين يدي الله بالدعاء؟ كثير من السلف يقولون إذا دخل رمضان نغتنمه في أن نسأل الله ما شئنا، فلا يكاد يخرج رمضان إلا وقد وجدوا أن الله حقق لهم مطالبهم ويسر لهم حاجاتهم. أنت لما تتذلل لله، خاصة مثل هذا الوقت الآن، أنتم الساعة كم عندكم شيخ؟ الصوم الآن يوم الجمعة عندكم الساعة الآن 9:30 صباحا ولا مساء؟ مساء، نحن في الليل شيخنا. في الليل، نعم. نحن في العصر الآن، مثلا عصر الجمعة، يعني فات الآن الجمعة القادمة، عصر الجمعة مثلا أقول، هذا من الأوقات الفاضلة التي فيها دعوة لا ترد. السجود اليومي في كل ركعة حينما نسجد لله عز وجل، ما بين الأذان والإقامة، عند الإفطار، عند وقت السحر، آخر الليل، دعاء الوتر، هذه أوقات وحالات يكون فيها الدعاء مجاب وأقرب إلى الإجابة. نحتاج فيه معه إلى خضوع، إلى خشوع، إلى افتقار، إلى إشعار بأننا يا رب لا نستغني عنك طرفة عين، لا تخذلنا، استجب دعاءنا، أجب مطلبنا، يا رب لا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. اللهم إنك قلت وقولك الحق ادعوني أستجب لكم. يا رب إننا ندعوك، يا من أظهرت الجميل وسترت القبيح، يا من لا تؤاخذ بالجريرة ولا تهتك الستر، يا عظيم العفو، يا قديم الإحسان، يا واسع المغفرة، يا باسط اليدين بالرحمة، يا صاحب كل نجوى ويا منتهى كل شكوى. هكذا نتذلل بين يدي الله، نسأله، هو الذي يملك ما في السماوات وما في الأرض، كل شيء بيده، كل شيء عنده، هو القادر على كل شيء. نحتاج نغتنم رمضان فنتذلل لله ونسأله ما شئنا من خيري الدنيا والآخرة، ولن يخذلنا أبدا، لن يخذلنا الله. نعم. Ahsanallahu ilaikum. Kemudian renungan yang keenam adalah perkara doa di bulan Ramadan. Ramadan adalah perkara yang sangat agung.
Dan doa di dalam bulan Ramadan juga tidak kalah agungnya. Di bulan ini mengajari kita untuk mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala dan menundukkan diri kita kepada Allah Azza wa Jalla. Di antara hal yang menunjukkan keagungan doa di bulan Ramadan adalah di ayat-ayat yang menjelaskan tentang puasa, di tengah-tengahnya disebutkan ayat tentang doa, yaitu ayat ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusiyam, tentang wajibnya berpuasa. Kemudian setelah itu di tengah-tengahnya ada ayat wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Jika engkau bertanya kepadamu tentangku yaitu Allah Subhanahu wa taala, maka sesungguhnya aku dekat dengan hambanya. Maka hendaklah mereka berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian setelah ayat doa ini masih disambung lagi dengan ayat puasa yang berkaitan dengan hukum puasa, yaitu wahilla lakum lailatus siyamir rafathu ila nisaikum, tentang diperbolehkannya suami istri untuk berhubungan di malam hari bulan Ramadan. Jadi ayat tentang salat, tentang doa berada di tengah-tengah penjelasan tentang berpuasa, menunjukkan bahwa di antara sebab dikabulkannya doa adalah ketika seseorang dalam keadaan berpuasa. Apakah kita sudah menggunakan kesempatan di bulan Ramadan ini untuk banyak berdoa dan memohon kepada Allah Subhanahu wa taala? Dahulu para salaf menggunakan kesempatan di bulan Ramadan ini sebaik-baik mungkin. Mereka meminta apa saja yang mereka inginkan dan memohon kepada Allah Subhanahu wa taala agar diberikan apapun yang mereka butuhkan. Dan khususnya di hari ini, yaitu jika masih ada sore tadi, hari Jumat, maka ini adalah waktu yang sangat mulia, waktu sangat penting di dalam berdoa. Karena ada beberapa waktu kita disyariatkan dan diutamakan untuk melakukan doa di waktu tersebut. Karena waktu tersebut lebih menjadikan doa kita dikabulkan Allah Subhanahu wa taala. Di antaranya adalah ketika iftar. Ketika bahkan dalam setiap kali salat kita, ketika sujud. Setiap hari kita melakukan salat, maka di saat itu doa-doa kita lebih mudah untuk dikabulkan Allah Azza wa Jalla. Begitu juga di akhir malam, kemudian ketika witir, kemudian antara azan dan iqamah, menunggu antara azan dan iqamah, maka mari kita perbanyak doa di waktu-waktu tersebut. Mudah-mudahan apapun yang kita minta, apapun yang kita butuhkan, Allah kabulkan untuk kita semuanya. Dan kita memohon kepada Allah Subhanahu wa taala di antaranya adalah agar tidak membiarkan kita, agar selalu menjaga kita dan memberi taufik kepada kita semuanya dan tidak meninggalkan kita walaupun sekejap mata. Sebagaimana Allah Subhanahu wa taala berfirman, ya, Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Ud'uuni astajib lakum." Mintalah kepadaku, maka akan aku kabulkan. Maka perbanyaklah permintaan kita. Apapun yang kita butuhkan, minta. Karena Allah yang Maha Mampu. Allah memiliki kemaafan yang sangat luas dan ampunan yang sangat luas, tidak ada batasnya. Allah memiliki apapun yang ada di langit dan di bumi. Segala perkara di tangan Allah Subhanahu wa taala. Allah Maha Mampu. Maka sebaiknya kita semakin meningkatkan doa kita dan permintaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala, lebih khusus di bulan Ramadan yang mulia ini. Naam, Syekh. آخر وقفة أقفها ثم أدع المجال للسؤال أو الاستفسار، هو أننا إن شاء الله بعد أيام ستدخل علينا العشر الأواخر من رمضان، وهي أفضل أيام شهر رمضان نهارا وليلا، وفيها ليلة القدر التي هي خير من 1000 شهر. هذه العشر كان النبي صلى الله عليه وسلم يعتكف فيها في المسجد، ولم يدع الاعتكاف إلا في السنة التي فتح فيها مكة، ثم قضاها من شوال، مما يعني أن الاعتكاف عبادة عظيمة. نعم هو ليس بواجب،
لكنه من السنن المؤكدة لحرصه صلى الله عليه وآله وسلم عليه. فأنا أدعو من لم يجرب أن يعتكف هذا العام، يحدث نفسه بأن يعتكف، يبقى في المسجد لا يخرج منه إلا لحاجة، يجلس يخلو مع نفسه ذكرا واستغفارا ودعاء وقراءة للقرآن. المسجد حياة، العيش في بيت الله يشعر فيه الإنسان بطمأنينة وهدوء وراحة بال واستقرار. يكون الملائكة حوله، الشياطين تفر منه. كل الذين في المسجد هم أصحاب خير وأصحاب صلاح، فقط ما بين ذكر لله وقراءة للقرآن ودعاء وصلاة. وأنت في المسجد عداد الحسنات يمضي يمشي يحسب، يعدها الله لك، عداد كبير أعظم من تيار الكهرباء. فرصة يا إخوة وأخوات، حتى الأخوات ترى مشروع لهم. كان أمهات المؤمنين يعتكفن في مسجد رسول الله، طبعا بشرط أن لا تخل ببيتها إن كانت قائمة ببيت، وطبعا لا ضرر ولا ضرار. لكن إذا كان متيسر لها تفعل ولو يوما أو أياما. إذا يتعذر على الإنسان أن يعتكف العشر، يعتكف ليلة أو ليلتين أو ثلاث. المهم لا تدع هذه العبادة يا أخي ويا أختي، عبادة عظيمة سبحان الله، فيها من التأثير على القلب والتعلق بالله وبالآخرة ما لا يدركه الإنسان إلا بهذه العبادة، وأنتم عاكفون في المساجد. ففرصة يا أخواتي ويا أخواني، فلنغتنم إذا دخلت العشر أن نعتكف. إن لم يتيسر العشر نصفها، إن لم يتيسر نصفها ربعها، إن لم يتيسر ربعها يوم أو يومين منها. Nah. Assalamualaikum. Kemudian renungan yang terakhir, yaitu renungan yang ke-7. Setelah hari-hari ini kita akan memasuki 10 hari terakhir di bulan Ramadan. Dan ini adalah hari-hari yang terbaik dari seluruh hari di bulan Ramadan ini. Di dalam hari-hari tersebut terdapat malam yang sangat mulia, yaitu Lailatul Qadar. Dan di sana kita bisa melakukan iktikaf, disyariatkan untuk iktikaf. Karena Rasulullah SAW tidak pernah meninggalkan iktikaf sekalipun dalam hidup beliau semenjak disyariatkan iktikaf, kecuali di tahun ketika beliau sedang melakukan Fathu Makkah. Dan itu pun beliau menggantinya setelah masuk ke bulan Syawal, di bulan setelahnya. Memang iktikaf bukan ibadah yang wajib, tetapi karena Rasulullah SAW selalu melakukannya, sehingga ibadah ini menjadi sunnah yang dikuatkan, sunnah yang sangat dianjurkan dan ditekankan. Kemudian Syekh mengajak bagi siapapun yang belum pernah mencoba melakukan ibadah yang mulia ini, yaitu iktikaf, agar melakukannya. Karena di sana kita bisa melakukan berbagai ibadah. Kita bisa berdoa, meminta ampun, istighfar, kemudian membaca Al-Quran, kemudian tinggal bermalam di salah satu dari rumah-rumah Allah Azza wa Jalla, dan kita akan mendapatkan ketenangan, mendapatkan kedamaian jiwa, dan mendapatkan ruh keimanan. Kita akan menemukan sahabat-sahabat yang baik, orang-orang yang soleh, para ahli ibadah. Kemudian juga kepada saudari-saudari semuanya, karena ibadah ini sangat mulia, maka Syekh mengajak kepada kita semuanya untuk melakukan iktikaf dengan syarat tidak sampai melalaikan atau menjadikan pekerjaan rumahnya terbengkalai. Jadi ya masih bisa mengatur rumahnya masih terkendali, maka sebaiknya bisa melakukan iktikaf. Dengan syarat tadi, tidak memadharati. Walaupun hanya 1 hari, atau 1 malam, atau 2 malam. Intinya jangan sampai kita tinggalkan ibadah yang sangat agung ini. Karena Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wa antum aakifuna fil masajid." Iktikaf di masjid. Kita manfaatkan waktu ini sebaik mungkin untuk beribadah, untuk berdoa, untuk membaca Al-Quran, untuk sholat, dan lain sebagainya.
Oleh karena itu, walaupun kita tidak bisa melakukan iktikaf sempurna di 10 hari tersebut, maka kalaupun tidak bisa, kita bisa melakukan iktikaf setengahnya, 5 hari, atau 1/4 harinya, atau 1 hari. Kita usahakan semampu kita. Nah, dan ini adalah poin yang terakhir yang beliau sebutkan tadi. Kemudian berikutnya, beliau akan membuka kesempatan untuk tanya jawab. Nah, Syekhna, al-naftah al-majal lil as'ilah. نعم تفضلوا. Allah yubarik al-jami'. Kepada pendengar semuanya, dibuka kesempatan untuk bertanya, tanya jawab. Diutamakan untuk bertanya dengan melakukan raise hand. Kemudian menyebutkan nama dan asal. Setelah itu mengutarakan pertanyaannya. Pertanyaan pertama dari Al-Akh Abdurrahman Abu Safiyah. Nah, tafadhal, silakan bertanya. Assalamualaikum ya Syekhana. Waalaikumsalam warahmatullahi Ahsanallahu ilaikum wa nashkurullah subhanahu wa ta'ala ala ma qaddamtum fi hadhihi al-muhadara. فنسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعل على ما قدمتم في ميزان حسناتكم في يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا ما أتى الله بقلب سليم. اللهم آمين. آمين آمين. أما سؤالي يا شيخنا كما هو معلوم أن من حكمة الصيام في رمضان يعني التقوى، ومن فضائل أيضا شهر رمضان غفران الذنوب، كما قال النبي صلى الله عليه وسلم من صام رمضان إيمانا واحتسابا وغفر له ما تقدم من ذنبه. وفي رمضان فيه العتقاء من النار. فالذي أريد أن أعرف ما علاقة بين الصيام والتقوى وغفران الذنوب. هذا ممكن سؤالي يا شيخ. أحسنت، بارك الله فيك. العلاقة بارك الله فيك أن الأصل في العبادات من أهدافها أن تحقق أن يتقي العبد ربه، يعني أن يخافه فيأتي ما أمره ويجتنب ما نهى. هذا هدف الطاعات كلها. لو تأملت لماذا أمرنا بالصلاة، لماذا أمرنا بالزكاة، لماذا أمرنا بالحج، لماذا أمرنا بالبر، لماذا أمرنا بالصلة، لماذا أمرنا بالجهاد؟ التقوى. ما هي التقوى؟ أن يأتي الإنسان ما أمر الله به ويجتنب ما نهى الله عنه. هذه هي التقوى، فعل المأمور وترك المحظور والصبر على المقدور. فعلاقة التقوى مع عبادة الصيام علاقة قوية ووثيقة، لأنه هو هدف. ولذلك قال الله يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون، أي من أجل أن يتحقق التقوى في قلوبكم فتأتون ما أمر الله به وتجتنبون ما نهى الله عنه. هذه هي العلاقة. بارك الله فيك. نعم. Terjem Syekhana. Nah. Jazakumullah khairan kepada penanya. Penanya tadi menanyakan setelah menyebutkan berbagai keutamaan, hikmah, faedah dari berpuasa. Di antaranya adalah ketakwaan. Dan di antaranya juga pengampunan dosa-dosa. Kemudian di sana terdapat ampunan dan kemaafan dari Allah Subhanahu wa taala. Kemudian apa hubungan? Pertanyaannya adalah apa hubungan antara puasa dengan takwa? Dan apa hubungan antara takwa dengan ampunan dosa? Kemudian Syekh menjawab pertanyaan tersebut, alaqah atau hubungan antara puasa dengan takwa adalah hubungan yang sangat erat. Karena suatu hal yang terpenting di dalam ibadah adalah agar seseorang takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Yaitu dengan cara melakukan segala yang Allah perintahkan,
dan meninggalkan segala yang Allah larang. Kita melakukan sholat, menunaikan zakat, melakukan puasa, berbuat baik, itu semuanya Allah perintahkan. Jika kita mentaatinya, maka itulah tujuan dari ibadah tersebut. Dan hubungan antara puasa dengan ketakwaan adalah hubungan yang sangat penting, hubungan yang sangat kuat. Karena tujuan dari puasa sendiri adalah takwa. Sebagaimana Allah sebutkan langsung di dalam ayatnya, ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Di situ ada la'alla menunjukkan tujuan agar kalian bertakwa. Sehingga yang diharapkan adalah kita melakukan apa yang Allah perintahkan dan meninggalkan apa saja yang Allah larang. Kemudian kita bersabar atas segala takdir yang Allah tentukan bagi kita semuanya. Nah, itu pertanyaan yang pertama. Tsumma nastamir ila as-sa'il ats-tsani. Pertanyaan yang kedua. Assalamualaikum. Mungkin ana as'al ya Syekh. تفضل. بارك الله فيك. عندي سؤال. لو هناك مرأة يا شيخ لا تصوم وترضي أو تحمل هي من الفقراء، يعني من الفقراء ولا تستطيع أن تدفع الفدية، هل لها أن تصوم فقط أو لابد أن تصوم وتدفع الفدية؟ جزاكم الله خيرا. أحسنت. مع أن في واحد رافع يده قبلك، لكن سنجيب على سؤالك ولا يهمك. هذا الذي اسمه رفيق توز، أظن كان قبلك. لا حرج. القول الراجح بارك الله فيك كما جاء في القرآن، الله قال فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. فالصواب من أقوال العلماء المحققين أنه لا يجب على المرضع أو الحامل التي تفطر خوفا على حملها أو على ولدها أنها لا يجب عليها إلا القضاء. أما من أوجب عليها الكفارة فهو قول مرجوح، بل الصواب هو القضاء فقط لعموم قوله تعالى فعدة من أيام أخر. لم يذكر الله كفارة، إنما قال يقضي بها بدله يوما آخر. هذا هو القول الراجح. بارك الله فيك. Ya, pertanyaannya adalah ketika ada seorang wanita yang tidak mampu untuk berpuasa, tidak melakukan puasa karena dia sedang menyusui atau karena sedang hamil. Sementara dia termasuk orang-orang yang fakir. Wanita tersebut fakir, memiliki kekurangan harta. Sehingga dia tidak mampu untuk membayarkan fidyah. Maka pertanyaannya, apakah dia wajib untuk melakukan berpuasa saja, mengganti di hari lain, atau harus membayarkan fidyah juga? Syekh menjawab, pendapat yang kuat di dalam hal ini adalah sebagaimana yang disebutkan di dalam Al-Quranul Karim, yaitu firman Allah Azza wa Jal, faman kana minkum maridan aw ala safarin fa'iddatun min ayyamin ukhar. Siapapun yang sakit di antara kalian atau sedang musafir, maka hendaklah dia mengganti di hari yang lain. Sehingga pendapat yang kuat di dalam masalah ini, tidak wajib bagi wanita yang sedang menyusui atau sedang hamil, yang mengkhawatirkan kondisi bayi atau janinnya, ya tidak wajib kecuali hanya mengganti di hari lain saja, qadha saja. Adapun pendapat sebagian ulama yang mengharuskan dia membayar kafarah, maka ini pendapat yang lemah. Karena di dalam Al-Quran hanya disebutkan mengganti, fa'iddatun min ayyamin ukhar, mengganti di hari lain saja, dan tidak disebutkan kafarah. Nah, kemudian pertanyaan selanjutnya dipersilahkan kepada Rafiqatus Salma. Assalamualaikum ya Syekhuna. Waalaikumsalam. Ustadz, mohon maaf untuk ditranslatekan ya Ustadz ya. Boleh, silakan. Saya punya pertanyaan untuk wanita yang misalkan tidak puasa Ramadan. Itu apakah dia mendapatkan
keutamaan doa yang diijabah oleh Allah Ta'ala. Karena untuk orang yang berpuasa kan ada yang dia doanya mustajab dari pagi ketika puasa sampai dengan berbuka. Apakah orang yang wanita yang tidak berpuasa tetap mendapatkan fadilah tersebut atau tidak? Syukran ya Syekhuna. Syukran Ustaz. Jazakumullah khairan katsiran. Amin wa iyyakum. Hadhihi sa'ilah tas'al an imra'ah la tasumu fi syahri Ramadan. Fahal tahsulu ala fawaid wa tahsulu ala fadail istijabati du'a li'annaha la tasum. Hal hiya tahsul ala فضائل استجابة الدعاء؟ هي لا تصوم كمعذورة شرعا، وإلا لا تصوم تفريطا في قيام بالواجب. Apakah ini ditanya lagi kepada penanya, beliau bertanya, apakah tidak berpuasanya karena dia lalai atau lengah sengaja atau karena ada udzur? Udzur syar'i ya Ustadz. Jadi qadarullah ketika kemarin saya berpuasa, anak saya sakit, jadi sekarang saya tidak berpuasa karena masih menyusui. Ya. Taqul la tasum bal tuftir li udhrin syar'i wa huwa lianna indaha walad wa turdi waladaha fa khafa. تمام. إذا كان هناك عذر شرعي فهي معذورة شرعا. نعم، يشملها فضائل رمضان من حيث إجابة الدعاء ومن حيث مضاعفة الأجر في كل عمل صالح. كل الفضائل الواردة في شهر رمضان يناله من يفطر فيه بعذر، فإجابة الدعاء وأجر الصيام الذي هو أفطر بسبب عذر، وكذلك الصلاة لو كانت مثلا مريض ليس مثلا حائضا، لو كان مريض لكنه يصلي ينال فضل الصلاة، ينال فضل قراءة القرآن. كل الفضائل الواردة إذا أفطر فيها الإنسان لعذر ينال فيها ثوابه، وخاصة ما يتعلق بإجابة الدعاء. نعم، يجاب دعاؤه إذا حقق فيه الأسباب التي تجيب الدعاء. نعم. Baik, jawabannya adalah benar dia mendapatkan uzur syar'i sehingga dia masih mendapatkan keutamaan bulan Ramadan. Termasuk dikabulkannya doa, termasuk juga dilipat gandakan pahala ketika melakukan amalan-amalan soleh. Ini bagi orang yang berbuka tetapi karena uzur, bukan karena kesengajaan. Sehingga dia masih mendapatkan pahala puasa, bahkan ini masih mendapatkan pahala puasa. Karena dia tidak berpuasanya karena uzur. Bahkan seandainya dia sakit misalkan, sehingga dia melakukan sholat, maka masih mendapatkan keutamaan sholat tersebut, mendapatkan keutamaan puasa, dan mendapatkan keutamaan dilipat gandakan pahala amal soleh di bulan tersebut. Intinya dia masih mendapatkan berbagai keutamaan bulan Ramadan. Lebih khusus lagi diantaranya adalah dikabulkannya doa. Demikian yang disampaikan oleh Syekh. Thumma nuwasil wa nantaqil ila sa'ilah. Pertanyaan berikutnya, tafadhol rahmatullah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sallallahu alaikum ya Syekhuna. سأسأل عن الآيات فمن كان منكم مريضا أو على سفر وفي آخر الآية مكتوب عليه وأن تصوموا خير لكم. السؤال يعني هل نحن في حالة سفر نصوم أحسن من إفطار يعني؟ ما فهمت شيخ، ايش؟ قطع الصوت. نعم. في الآية فمن كان منكم مريضا أو على سفر وفي آخر الآية وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. هذا الآية يعني لو
نحن في حالة السفر أحب الله أن نصوم أو الإفطار؟ أحسنت، سؤال جيد، بارك الله فيك. أولا قوله وأن تصوموا خير لكم أتت بعد ذكر التخيير في من يستطيع الصيام أو لا يستطيع، وليس في قضية من كان منكم مريضا أو على سفر. الآية جاءت فيما كان أول التشريع خاصة في صيام يوم عاشوراء كما جاء في الصحيح كان واجب، وبعد ذلك خيروا بين من يستطيع أن يصوم وبين من لا يستطيع. فمن لم يستطع فالله سبحانه وتعالى قال يطعم فدية من قال وأن تصوموا قبلها قال أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ففدية من طعام مسكين. هذا كان بالتخيير، هذا أيام التخيير قبل أن يكون الوجوب، قبل أن يكون الصيام واجبا. وهذا قالوا كما ذكر أهل العلم في عاشوراء قبل أن يأتي رمضان كانت الصيام مخير بين من يصوم وبين من لا يصوم. فكان يقول الله لهم من يجد مشقة في الصيام يجوز له أن يفطر وأن يصوم خير له. ومع ذلك ذهب بعض أهل العلم أن هذه الكلمة في الآية تشمل كذلك المسافر والمريض، ولذلك الصواب من أقوال أهل العلم أن المسافر يجوز له أن يفطر، لكن إذا كان الصوم لا يشق عليه فالصيام أفضل، لأن النبي صلى الله عليه وسلم صام في سفره. متى أفطر؟ لما أخبر بأن الناس بدأوا يهلكون وأصابهم من المشقة الشيء العظيم. هنا أمر بالماء فشرب، فأخبر بأن أناس ما أفطروا، قال أولئك العصاة أولئك العصاة. قال العلماء هذا في حالة إذا بلغ الإنسان فيه مشقة عظيمة بسبب السفر، الصيام يكون عليه مشقة عظيمة أثناء السفر، هذا الفطر في حقه أولى. لكن من لم يجد، اليوم نحن نجد مثلا ما نجد مشقة في السفر في كثير من الأحيان، خاصة إذا سافرنا بالطائرة ما في ننتقل من طائرة إلى ما نجد ما نمشي على أقدامنا أو نركب اليوم سيارات مكيفة وطائرات. فإذا لم يجد الإنسان مشقة نعم الصيام أفضل وأن تصوموا خير. كذلك المريض، بعض المرضى يقول أنا يعني مريض يجوز الفطر لكنني أستطيع أن أصوم، نقول أن تصوم خيرا لك. فالصوم في حق المسافر والمريض إذا كان لا يشق عليه أفضل من الفطر. وأنا أشكر الأخ على هذا السؤال. نعم. جزاك الله خيرا يا شيخنا. Amin. Pertanyaan tadi bertanya tentang ayat faman kana minkum maridhan aw ala safar. Kemudian di akhirnya wa antasumu khairul lakum. Apakah berarti di sini menunjukkan bahwa orang yang sedang safar lebih baik berpuasa ataukah dia berbuka? Mana yang lebih baik antara dua hal tersebut bagi seorang yang sedang safar? Maksudnya sedang perjalanan jauh. Kemudian Syekh menjawab, yang pertama yang harus diperhatikan bahwa ayat wa antasumu khairul lakum ini bukan berkaitan dengan meninggalkan puasa atau berbuka puasa, tidak berpuasa disebabkan karena safar, bukan membahas tentang itu. Ayat wa antasumu khairul lakum ini diturunkan di awal-awal syariat Islam. Di saat itu masih belum diwajibkan puasa Ramadan. Dan di saat itu yang diwajibkan adalah puasa Asyura. Di saat itu para sahabat umat Islam di awal-awal Islam diberi pilihan. Bagi orang yang mampu maka memilih untuk berpuasa. Tetapi bagi orang yang tidak mampu, yang keberatan, boleh baginya untuk tidak berpuasa namun membayar fidyah atau memberi makan orang-orang miskin. Jadi ayat ini turun di awal syariat. Ya, bukan membahas tentang safar. Tetapi sebagian ulama ada yang mengatakan bahwa ayat ini mencakup juga kondisi orang yang
musafir, orang yang berjalanan jauh, dan orang yang sakit. Tetapi pendapat yang lebih benar di dalam masalah ini adalah tidak membahas, tidak berkaitan dengan ayat tadi. Ya, dia memiliki hukum terpisah, yaitu diperbolehkan bagi siapapun yang keberatan ketika dia safar atau ketika dia sakit, boleh bagi dia untuk tidak berpuasa. Tetapi bagi orang yang mampu, misalkan safar pada saat-saat sekarang yang mudah mengendarai pesawat terbang, pindah antar pesawat, itu tidak memberatkan, sehingga lebih diutamakan baginya untuk tetap melakukan puasa. Adapun orang yang mendapati kesusahan yang sangat berat, memberatkan bagi dia jika berpuasa, maka lebih baik dia tidak berpuasa, meninggalkan puasa, berbuka. Sebagaimana yang dilakukan oleh Rasulullah SAW ketika melihat para sahabatnya mengikuti beliau. Beliau biasanya ketika safar tetap melakukan puasa. Pada suatu saat melihat, diberitahu bahwa sahabat-sahabat beliau sedang keberatan. Mereka sudah mendapati masyaqqah, hampir-hampir binasa. Akhirnya Rasulullah SAW berbuka, meminta air dan berbuka, dan menganjurkan, memerintahkan mereka agar ikut berbuka. Begitu juga orang yang sakit. Jika sakitnya masih memungkinkan dia untuk berpuasa, maka lebih baik bagi dia untuk berpuasa. Tetapi jika sakitnya memberatkan baginya, maka dia bisa berbuka puasa. Wallahu a'lam bishawab. واصل شيخنا. باقي 5 دقائق ويؤذن المغرب عندنا. لا بأس. هال5 دقائق اسألوا ما شئت. Baik. Masih ada sisa 5 menit lagi Syekhnya, karena akan memasuki waktu sholat maghrib. Mungkin jika ada pertanyaan yang pendek saja. Tafadhol. Ya, hikmah dong. Silahkan Nurul Hikmah. Penekanan. Apakah ada pertanyaan? طيب هناك سؤال في كتابة. أحسن الله إليكم شيخنا. هل للمرأة الأفضل لها أنها في البيت تقوم بوظائف البيت والأولاد أو تتلمس فضائل شهر رمضان؟ ما تذكر الاعتكاف، لكن هل الأفضل لها تربية البيت والأبناء لأنها لم تتزوج؟ نعم. لا تعارض. إذا كانت هي لم تتزوج، لا تعارض بين أن تقوم بدور في بيت أهلها، إما بالطبخ وإما بالتربية لإخوانها وأخواتها بالخير، وبين أن تصوم وأن تقرأ القرآن. لا أجد تعارض من أن المرأة الغير متزوجة تستطيع أن تقوم بجهد في منزل والدها ولها أجر مثل أجر الصائم الذي يخرج ليكسب المال. هي قيامها بالطبخ لأبيها أو لإخوانها أو لأمها نفس أجر من يخرج ليكسب الرزق. هي مأجورة على صيامها وعلى جهدها. كذلك المرأة المتزوجة إذا اشتغلت في بيت زوجها بالطبخ له وتهيئة الإفطار وتعليم الأولاد وتربيتهم تنال أجر من يخرج ليكسب الرزق، بل قد يكون الأجر لها أكثر لأن الجهد عليها مضاعف. فالحمد لله لا تعارض أبدا. Ya, baik, jawabannya adalah tidak ada pertentangan antara dua hal tersebut. Jadi memungkinkan bagi siapapun wanita yang mengurus rumah tangganya, kemudian menjaga anaknya atau saudaranya, untuk tetap bisa mendapatkan keutamaan Ramadan. Sebagaimana laki-laki berpuasa dan juga mendapatkan keutamaan Ramadan di saat dia juga bekerja di luar rumah, maka wanita pun sama saja. Baik yang sudah menikah ataupun yang belum menikah. Tidak ada pertentangan antara dua hal tersebut. Baqiya soal wahid Syekhana. Ayo, tafadhal. Bismillah. Hayakumullah ya Syekhana, law samahtum ladayya soal, ma hiya syurutul i'tikaf lin nisa? Syukran wallahu yubarik fikum. Wallahu yubarik fikum ya Syekhana.
أول شرط أن تكون طاهرة، ما يكون عليها دورة تمنعها من دخول المسجد. الأمر الثاني أن يكون المكان آمن، لا يتحقق عليها ضرر به أو فتنة. الأمر الثالث أن لا تخل باعتكافها أمر منزلها، يعني إذا كانت متزوجة لا يصح أن تعتكف وتهمل البيت وتتركه هكذا يضيع دون أن تقوم بواجبها، يعني لابد يكون هناك في توازن. يعني عندنا حنا بعض الصور الذي أعرفها أن الأزواج يأذنون لزوجاتهم ويعينونهم على الاعتكاف بأن يقولون اذهبي ونحن سنتكفل مثلا بأمر المنزل والطعام، ويأتون لها بالطعام في مكانها. وكذلك العكس، بعض النساء تعين زوجها تقول اذهب اعتكف ونحن سنأتي لك بالطعام والشراب، يعينونهم. هذه الصور الرائعة من إعانة كلا الطرفين على طاعة الله. النبي صلى الله عليه وسلم قال خير الرجال من إذا قام من الليل أقام أحيا أو أيقظ زوجته لتقوم، وخير النساء من تقوم من الليل ثم توقظ زوجها من أجل أن يقوم الليل. وفي الصحيحين أن النبي عليه الصلاة والسلام كان إذا دخل العشر قال أحيا ليلة وأيقظ أهله، كان يوقظ أهله صلى الله عليه وسلم ليقوموا. والتعاون مطلوب. نعم. Jazakumullah khair Syekhana. Bagi wanita yang ingin melakukan iktikaf, maka ada beberapa syarat yang disebutkan oleh Syekh. Syarat yang pertama adalah hendaknya wanita tersebut dalam keadaan suci. Tidak ada penghalang untuk masuk ke dalam masjid. Suci, tidak sedang keluar darah haid atau nifas. Kemudian yang kedua, disyaratkan agar tempat yang dia lakukan iktikaf di situ aman. Dalam artian tidak ada madharat, tidak membahayakan, dan terjaga dari timbulnya fitnah. Kemudian syarat yang ketiga, hendaklah dia yang melakukan iktikaf tersebut tidak melalaikan atau menyebabkan terbengkalainya rumah tangganya. Tugas-tugasnya sebagai mengatur rumah tangga di rumahnya, tugas-tugasnya tidak terbengkalai. Sehingga jika dia bisa melakukan itu, maka dianjurkan bagi dia untuk melakukan iktikaf. Dan bagi suami istri hendaknya saling menolong. Suami menolong istrinya, saling membantu. Karena dalam ibadah itulah yang dilakukan oleh Rasulullah SAW, bahkan ketika di bulan Ramadan, sebagaimana dalam hadis beliau pada malam hari ya mengatakan sebaik-baik kalian yang laki-laki adalah jika dia bangun maka membangunkan istrinya. Begitu juga sebaliknya. Wanita yang baik adalah ketika dia bangun terlebih dahulu, maka dia membangunkan suaminya untuk melakukan qiyamul lail. Dan di 10 hari Ramadan terakhir, Rasulullah SAW mengencangkan semangatnya. Jadi beliau lebih semangat lagi, kemudian membangunkan keluarganya. Jadi intinya syaratnya adalah yang pertama harus suci, tidak ada penghalang untuk masuk masjid. Yang kedua adalah tempatnya aman, tidak menimbulkan fitnah dan tidak membahayakan wanita yang iktikaf tersebut. Kemudian yang ketiga, tidak sampai membuat pekerjaan di rumahnya terbengkalai. Wallahu a'lam bishawab. Nakhtim Syekhana. نعم، نشكر للشيخ رفيق وجميع الإخوة والأخوات الذين حضروا هذا الدرس، ونرجو الله سبحانه وتعالى أن يبارك لنا جميعا وأن يتقبل منا ومنكم الصيام والقيام، وأن يبلغنا ليلة القدر ويجعلنا فيها من الفائزين ومن عتقاء من النار، وأن يجعلنا ممن يقومها إيمانا واحتسابا، وأن يبلغنا الشهر كاملا ويغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا ويثبت أقدامنا وينصرنا على القوم الكافرين. جزاكم الله خيرا جميعا وتقبل الله منا ومنكم. Amin. Jazakumullah khair fadilatul syekhina. Demikianlah penutupan yang disampaikan oleh fadilatul syekh, dan beliau menutup dengan doa. Mudah-mudahan Allah mengabulkan semua yang kita harapkan. Dan terakhir kita tutup dengan doa kafaratul majlis. Subhanakallahumma bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Jazakumullah khair fadilatul syekhina. جزاكم الله خير شيخ رفيق. بارك الله فيكم جميعا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. ما شاء الله، جزاكم الله للحاضرين على حسن صبرهم في طلب العلم. إن شاء الله نلتقي غدا. نختتم لقاءنا بدعاء كفارة المجلس. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.